Mae CRIW CELF, mae'r fideo yma yn disgrifio sut I fynd ati I greu arch-arwyr superheroes. A dyma'r fideo cyntaf mewn cyfres. Heddi, dyn ni'n edrych ar pennau nhw a masks mygydau. Felly, dychwelwch gyda trwyn, a dyma un cyntaf, masg syml siap yma. A wedyn ni, weithiau mae'r masgiau jyst gyda fatha outline o'r llygad, a jyst ei adl yn wyn. Heb roed y dots. Mae'n digwydd iddo lot o'r comics. Gen, y gwallt. Nawr wrth gwrs mae arch-arwyr yn gwisgo masks yn llawer o'r comics. Yn guddio ei gwir hunaniaeth, ei gwir identity, pwy ydyn nhw. Ond dwi'n gallu gwneud pob math o masks gwahanol. Dechrau o'r syml fel yna, allan ni'n gwneud o bach yn fwy diddorol. So, siap, o'r llygaid. Meddyliwch am yr masks mae rai o'ch hoff arch-arwyr chi'n gwisgo. Wneud un bach yn fwy siap iddo fe nawr. Mae rai o'r masks just rownd y llyged. Ond mae rai fatha'n mynd rownd ac yn cysylltu gyda gweddill gwisg yr arch-arwyr. Na wneud mwy am wisgoedd yn y fideo nesaf. Ond meddyliwch sut mae'r masg yn ffitio mewn. Siapio chydig bach yn wahanol. Nawr, os chi moyn roed y llygad mewn, allwch chi wneud. Ond mae'n edrych yn eitha cool heb hefyd, dwi'n meddwl. A mae'n lot o'r comics Marvel y pethau, maen nhw'n jyst yn gadael y llygad yn wyn pan maen nhw'n gwisgo'r masg. Allwch chi seilio'ch masks ar rai falle sydd bod yn barod. Felly bod yr person yma ddim eisiau bod yn Batman, ond Buwchman! Felly mae'r masg yn rhyw fath o hanner masg a hanner helmet bron. Na ni. Buwchman. Neu falle bod chi moyn wneud rhyw fath o masg sydd yn rhan o pwerau'r arwr. So, falle bod chi'n licio rhywun fel Cyclops, un o'r X-Men, sydd yn gallu saethu lasers allan o'i lyged. So, falle bod chi'n moyn rhyw fath o masg sy'n cuddio'r llyged, ond sydd hefyd yn dangos rhyw fath o pwer. Dwi'n troi hwn mewn I rhyw fath o helmet cool. Allwch chi wneud beth bynnag chi'n moyn, ond beth sy'n pwysig os ydych chi'n gwneud comic gyda arch-arwyr mewn, yw bod nhw gyd yn edrych yn wahanol. Dyna un o'r pethau, un o'r prif resymau pan oedden nhw'n dylunio'r arch-arwyr yma, bod nhw gyd yn edrych yn wahanol. Oedd Marvel arfer roed ar blaen pob comic. Oedd just gwyneb yr arwr, fel pobl yn syth yn gwybod beth pwy oedd y comic yma amdan. So oedd y masks a'r personoliaeth nhw yn dod trwyddo yn y masks. Yn glir iawn. Dyma un, falle wedi seilio rhywbeth tebyg I Spider-Man, lle mae'r masg yn rhan o'r wisg yn rhywbeth sydd cael ei wisgo dros y corff I gyd. A mae clistiau'r gwallt, popeth o dan y masg. Neu falle bod chi'n licio fel Iron Man neu War Machine, lle really mae'r wisg I gyd yn rhyw fath o siwt robotaidd maen nhw'n gwisgo. Ac eto mae'r masg jyst yn fath o helmet I hwnna. Bron fel hen arf wisg, hen marchogion yn gwisgo. Mae'n eitha cool, allwch chi jyst mynd yn crazy a jyst dilyn I rhywbeth yn robotaidd iawn, mae hwn bron fel Optimus Prime neu rhywbeth fel yna. Neu, falle bod eich arwr chi gyda fel hanner. Fel y peth robotaidd a hanner jyst I gwyneb nhw. Neu falle bod chi moyn gadael yr arwr heb fasg. Os felly, newch yn siŵr bod nhw'n arwrol, bod chi wyneb
sy'n edrych yn benderfynol ac yn barod i amddiffyn y byd. Arwyr dyn ni'n neud nawr wrth gwrs. So newch nhw edrych yn gryf, falle eiliau cryf. Ddim gofio bod yn oedolion, gallu bod yn blentyn, ond cofio, bydden nhw edrych yn gryf ac yn fewr fel hyn. Neu allwch chi wneud cymeriadau sydd yn sili lle mae'r masg bach yn dwp. Dyma Dreinog Boy. Weithiau, nid Masgiau a falle bod y person yn troi mewn i rhyw creadur gwahanol oherwydd y pwerau sydd gyda nhw. So dyma rhywun sydd fel hanner person, hanner neidr. A nid Masgiau ond bod eu corff nhw'n gyfan yn troi. Dyna ni hanner neidr, hanner person. So ydych chi'n defnyddio darnau o neidr wrth i chi arlunio'r person. Mae hwnna'n gallu bod yn lot o hwyl. Byddwch chi'n rhywun fel o'r Hulk. Mae'n ysgo masg, ond mae'n cael yr pŵer yn newid sydd mae'n edrych i gorff. Mae'r opsiynau yn ddiddiwedd, a mae lot o hwyl i dylunio cymeriadau trwy wneud masgiau cool neu yn edrych yn dda. Angen bach o liw ar ein. Bing! A dyna ni, edrych yn cool. Chi'n gallu gweld sydd dwi wedi trio gwneud y lliwiau i adlewyrchu falle pwerau'r person. So'n siŵr pam fod buwch man yn ddas, ond dyna ni. So ewch ati, gefwch hwyl wrth dylunio a lliwio eich masgiau, gwynebau eich arch-arwyr chi. Rydw her heddiw yn syml, dwi eisiau i chi ddylunio masgiau ar gyfer y gwynebau boring yma. Eisiau bod masgiau cool gyda chi. Felly, cael fi ffwrdd, sgrin i ffwrdd, cael fi ar y ffwrdd, fel eich chi fori, hwyl.